Ration card de, abo gas de mankha? Gas bo mankha. Current le tongo na bla? Current. Current le mankha? Ha? নিজেরা উদ্যোগ নিয়ে এড়িয়ে যাওয়া দরকার। এই, রাস্তা চিনতে না, আয়ো তাড়াতাড়ি। এসো না। Chairman le. Bangla, Bangla tongo, Kokborok tongo. Sarkar jotono chanani hinwi nai. Age to CPM sorkar tongphuru chini bwito chwng mai. Edi namon jebo ni? Ha? Cycle namaite ang nite. Na, na. Nite parbo. Nwng current mankha da sorkar ni theke? Mankha, ang omo khlai nakha ta. Gas le? Gas le maya. Gas maya khude, kagoj potro joma rwkha de? Kagoj potro joma rwkha. Nadile jaga ang si naliya ta. Ration mairung, tabuk ration mairung sorkar free mairung rwmani mani tong de? Mani tong. Mani tong no? Mani tong. Nok mankha de nok? Rok, chana rok mani tong na de? Bebak mano. Chini rok kerosene thung mano? Thung mano. Twi rok ni 2.5 bochor pore. 2.5 bochor. Buja. BJP sorkar phaimani bo 28 mas ni bosoro nwng tma tma mankha? Je o phaimani ang to o sunu mairung mani tongo, chini rok dal rok bebak mani tongo. Tai to mungsa maya kho. ঠিক আছে। বা লেট্রিন একটা লাগবে। এটা আমরার লগে যোগাযোগ রাখবেন, আমরা দিলীপের লগে যোগাযোগ রাখবেন। মানুষের বাড়ি বাড়ি যাই এবং মানুষের যে চিন্তাধারা, মানুষের চিন্তাধারা যে বিপ্লব দেব সরকার আসার পর থেকে, বিজেপি সরকার আসার পর থেকে পাহাড়ে অঞ্চলে বিভিন্ন বেনিফিশিয়ারি স্কিম থেকে শুরু করে সমস্ত কিছুই পাচ্ছে, কিন্তু মানুষের মধ্যে যে সাড়া, সে সাড়া আগামী দিনে এডিসি নির্বাচনে যে যে বিরোধী দলগুলো আছে, যারা চক্রান্তের সঙ্গে জড়িত আছে, তাদের জামানত স্তব্ধ করে দেবে। মানুষ আমাদেরকে সেটা বলেছে। এবং মানুষের মধ্যে যে আশা, আকাঙ্ক্ষা, আমরা, আমাদের নেতৃত্বরা মিলে সবাই, আমরা জনপ্রতিনিধি সহ সবাই আমরা জিজ্ঞেস করেছিলাম যে আপনাদের কি কি অসুবিধা আছে এবং আগের সরকার থেকে এখন সরকার কি কি কাজ করছে। ওনারা সব হাসি মুখেই আমাদেরকে বললেন, আগের সরকার থেকে এখনের সরকার অনেক ভালো। আগের সরকার সন্ত্রাসের সরকার ছিল, উগ্রপন্থীদের সঙ্গে মদত দিয়েছে এবং এই আমরা আপনাদেরকে কথা দিলাম যে আগামীতে এডিসি নির্বাচনে আমরা এখান থেকে বিপুল ভোটে জয়ী করব, আমাদের প্রতিনিধি পাঠাবো এবং এডিসি নির্বাচনে আমরা বিপুল ভোটে জয়ী করার জন্য ওনারাও আমাদের সাথে প্রতিজ্ঞাবদ্ধ হয়েছে। 18 nirbachon ni swkango chwng Gramganj o protishruti rimo tongo je neta ni thio sadharon public thangnai nangya, sadharon public ni thei neta rok gram gram o haiye borokni subida osubida chwng silaiye je somosya tongmano chwng somadhan khaima chesta khainai chwng bigoto 18 Bidhan Sabha nirbachon ni swkango je protishruti rimo, abo protishruti no larwi man pano tei chwng gram gram o haiye chini beneficiary theke suru kheye je 28 mas, 29 mas sorkar o jeta je jeguli chwng sujog subida rimo chini Bharatiya Janata Party priyo Mukhyamantri Biplab Kumar Deb ni netritwo chwng jini Ujjwala Yojana theke suru kheye Saubhagya Yojana, nini Kisan Samman Bhatta theke suru kheye je jeta chwng gram paharo suri rimaimo abono lai chwng gore gore haiye chwng borok bai share khlai ha. Kintu chwngno baino ADC nirbachon joyjukto kharinai chini uporo biswas twindi, asta twindi, chwngno je asas riyamo bo je brang kau rimono chwng jothesto kheno chwng sarman ri brang bai kau salai jotono hambai.